Ecche aro ecchong toma sidu ei video bo loi. Ei video bo loi ecchong olode jat guri amar Mizoramor Village Council jidukkun agon tara sidu bej gurinei. Hobor po, gelle 20 tarigot ei majsot tomare District Local Administration Officer-e je notification ekkan nigilede, hi puron bill-o je 1953 je baneyon, Village Council Act-o je baneyon, sibe ikkunu nei ar. Ikkunu nuo, ei bojor toma jebo revise onei oi, amendment oye toma bill-o, Mizoram Village Council Act bill-o ei bojor amendment oye. Te toma bill-ot tomare power barei de. Hoito ek dagi hobor po obo, ek dagi hobor no po obo. Bej guri hobor no pande sigunotte ei video bo. Jigun nahi adamot Village Council-ot ham gotton, adamot ham gotton, elected members oyon, taratte. Hi tomare power dede olode adamor property tax annually tulibatte. Se loge loge adamor jibe nahi Village Council-or hoda no sune, leader-or hoda no sune adamor, tumi 2000 song fine guri paribade tara sidu. Te property tax olode tumi se tengagun toma adamot jini lage development-otte sini gotta se tengagun doi. Record guri gurai, survey guri gurai, hodokkani ghor, hoiyen ghor age, hoibe family agon, families agon, te hodokkani building age, hodokkani tile de ghor age, sini guri gurai tarare de puribo. Tar poredi se tengagun tumi use guribade. Agedi do enok guri no elo, se power an nei. Te ikkunu do iben jodi oide oi, jodi guri parode oi, Village Council jodi guri parode oi, jotesto ham obo bilinei mui mone gorong. Adamani jole paribakke mone gorong mui. Haron adamot jini lage bej gurinei wall banga, pot banga, gat gat, drain lagon, paniye huri nejai, sini sor gurile adam gai gai juru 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 baribode. Se tengaun jodi gome guri utilize gurile malen. Ei tomare jigune hobor no pan, tara sidu mui hoi dibatte ecchong. Te bekkunor je hobor pana usit ei bill-o hitte hi, iben toma idu hono full power property tax tulibatte, je bajo ghor ba gajo ghor jodi tele malen 100 tenga loi pariba tarattun annually bojore. Te tile de ghor ba half wall de ghor tele malen 150 tenga. Te jodi building jodi thaide